video de hoy vamos a estar haciendo corriendo de estos pequeñitos gatos. Y tendremos que correr para que no nos alcancen. Si quieren pueden ver un tráiler que vamos a hacer en la siguiente pausa. ¡Uy, me persiguen! Persiguiendo tanto por aquí. No puede ser. La verdad que no sé. Ay, no. Que volaron. No sé. Pero ya estoy cansada. Así. Se va a descansar. Y como les dije, nada más este es un tráiler de lo que estaremos viendo. Y ahora sí. Comienza el juego. 3, 2, 1. Oye, ¿cómo es que se movieron tan rápido? Pues, ¿cómo? Ay, se están volviendo muy veloces. Quiero ver. Ay, ahora sí ya me están persiguiendo. No puede ser. Ay, no puede ser. Ahora sí ya me están persiguiendo. Corre. Ahora sí puede ser que me están persiguiendo. Ahora sí. El mundo se volteó al revés. Puede ser. Corre. Ay, no puede ser. Ahora sí. Ay, esta es nuestra base. Bueno, que nos salvamos. A ver si. Ay, qué bueno. Aquí. Ay, qué bueno. ¿Y si me salgo? ¿Qué pasará? Ay, no puede ser. Vaya. Aquí tenemos muchas cosas. Ya sé que podemos utilizarlas, pero todavía no. Y ahora nos salimos otra vez a correr. ¡Otra vez! ¡Ay, no puede ser! ¡Ay, sí, no puede ser! ¡Ay!
me digas que... No, se está viendo algo terrorífico en nuestra base. Los meninos cada 2 minutos se duermen. Ya pasaron los 2 minutos. Ay, qué miedo. No, creo que se está... Ay, no. Qué miedo. No puede ser. Es algo returbio. A mí le tomo una foto con mi celular. Ay, no puede ser. Hay que acercarnos más mientras los meninos están dormidos. Quiero tomarle una foto. ¡Ay! No. Es el gato gigante. El que jamás puedes vencer. Así que hay que tener precaución, cuidado. Hay que tener cuidado. Quiero tomarle la foto. Ay, no puede ser. No. No me digas que. Parece que no hace nada, ¿sí? ¡Ay! ¡No puede ser! Nos viene correteando y se empezó a tambalear. Se empieza a tambalear. ¡Ay, no puede ser! Está pasando algo de returbio. ¡Ay, no puede ser! ¡Ay, no puede ser! Este corre más rápido que los meninos anteriores. ¡No puede ser! ¡Ñam! No puede ser. ¿Por qué corre tan rápido? No puede ser. ¡Ya! Estaba superando el límite. Ya sé. Tenemos que lanzarle algo para que se duerma. Se toca el celular, se duerme. Ay, uf. Otra foto. Todos están dormidos. Pues ya no están. Uy. No puede ser. Qué tan turbio. Yo creo que seguimos esperando aquí en nuestra base. Vamos a guardar nuestro teléfono en la cajita. Ay, estoy recansada. Necesitamos ir a jugar este juego para completar que nos abra esa puerta que está por allá. Tenemos que completar este juego mientras está dormido. A ver. Así yo seguro. Si el gato se escucha, bueno, pues ya perdimos. Uy. Si alguno de estos 2 gatos no se escucha, estamos jugando este juego para encontrar la salida. Bueno, ya no podemos cruzar este juego. Tenemos que mantenernos así hasta el día 10. El 10, este es uno. Luego el primer día es el día, pero el segundo día y para adelante ya es la noche. Ya no existe el día. Luego, en nuestro nuevo video vamos a estar sacando Poppy Playtime 5. Y les dejo un mini trailer aquí que nosotros vamos a hacer Lily y vamos a tener que correr del prototipo. El prototipo va a ser ese mismo gato. Y ahorita, mientras, le vamos a llamar Gato. Así que prepárense para la noche. Y en Poppy Playtime 5 no habrá día. Va a estar prohibida la noche. Así que nosotros vamos a hacer Lily. Y él va a ser el prototipo. Así que prepárense. Y creo que están a punto de despertar. Y no quiero que nos atrapen. Ay, no. Sí. No se tambalea el celular. Es que ya están a punto de despertarse. No se tambalea el celular. Así que es hora de echarnos a correr. ¡Uy! ¡Ahora sí es una manada de gatos! ¡Ay! ¡No puede ser! ¡Ah! ¡Ya sé! ¡El agua! Hay que echarles manguera de agua. Así no nos atrapan. Hay que ahuyentarnos con el agua. Hay que echar agua. Sí,
Ay, no. Voy a inundar todo aquí. Para arriba, para que sea como una mini lluvia. Ay, puede ser. Ay, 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 no puede ser. Ay, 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 listo. Bueno, nuestro episodio ya acabó. Como les dije que en el video siguiente nosotros vamos a hacer Lily y el prototipo no nos tendrá que atrapar. Así que el primer día, todos los primeros días va a ser de día y el segundo día va a estar prohibido el día. Así que prepárense para el video siguiente. Adiós.